toe faatalofa ma faatalofa atu i le paia o le Aiga o le Atua. Susuga Susuga Taitai, aemaise foi o lona soatoka, le Sui Taitai, ia ma le nofo atoa o le Ekalesia i ona tulaga eseese. Ia se i ou faatalofa i le susuga ia Ia lea sa faafeiloai ai tatou. Ia Sapati, faafetai mo le faafeiloaiga matagofie. Ua mafai foi ona maua le lototele e tulai atu ai i outou luma i lenei Sapati. Iloa la le toe oo se faamatalaga i le lasilasi o galuega i lenei taeao, lea ua uma ona faafeiloai atu ia le susuga i le tiakono sa faafeiloaia lo outou paia ma lo outou mamalu. Ua lava ona ou toe faapea atu, talofa ma ia manuia le Sapati. Good morning and happy Sabbath, everyone. It's good to see all of you today. When I look at your face this morning, it has revealed that's the glory of God. And we all can say, praise the Lord. Oh, thank you. Good morning, Jenny. It's good to see you this morning. And I pray that the Lord will inspire the words this morning. E, o te sau ai luga o le vaalele, o le matuai tele o feau na aumaia e le Atua mo tatou. E oo mai lava la le taeao lenei, e le i maua lelei po o fea tonu lava le feau e fetaui mo tatou. O le tata mai o Tusi Paia, matuai tele o lauga i faamaumau ai tusa mai. Ae e i ai ia le feau faapitoa ua aumaia e le Atua e ala mai i le viiga sa viiina nei taeao. Na fai le tatalo ona tatou amata ai lea. O matou Tama o le lagi, faafetai pe afai o le feau lea ua e aumaia mo i matou, tapena ai o matou aiga, o matou tagata taitoatasi mo le aso tatou te feiloai ai, aua e mautinoa e i ai le aso ua e atofaina e afio mai ai lau afio. Taulia o matou loto, taliaina lau upu, lau fetalaiga, e ala i le suafa o Iesu. Amene. Mai upu a si ou toalua ma si au fanau, so, sweet. Ua fai atu i tua i le aufaigaluega, a tatou ui atu i, e umi, ae a tatou ui mai tua, ui mai puupuu. E puupuu foi la le feau. Amene. E fai tala ma tamaiti. Sa i ai ia se tasi alii talavou sa fealuai e saili ma sue sana galuega. Fai mai, o le galuega manao lea alii lea, e totogi aso. Ia, e o galuega ia mo tatou nei, e i ai galuega e totogi aso. A maua la le totogi o le alii lea, ona ave lea e faatau ai ana meaai i le aso e tasi. Ina ua alu le sailiga a le alii lea i se tasi aso, ua fiu e saili, e maua se galuega. A o toe foi atu le alii lea ma tutu i luma o le se tasi o fale i le nofoaga lea e nofo ai, ma i faalogo atu i ona tua, o faapea mai se leo o se toeaina, e i ai ni tagata faigaluega leipa i inei. Ia, liu atu loa le taulealea i tua mai mai. Ioe, ua! Ia, mai loa toeaina lea. Ia, o lea ou te sailia ni tagata faigaluega e totogi i le aso. Mai loa le alii lea. O au la tagata o lea ou te manao e totogi au i le aso. Ou te fiafia foi i galuega ia. Alii sese. But he was a young man. E le o se tagata matua, e le o se tagata foi lea e fai sona aiga, ae faamatalaga le tala, o ia o se talavou. Ia tulou le alii lea, o lona toeaina ma le toeaina lea. Fai mai, vaai atu le alii lea, e tolu lelei ato ia e fafa toeaina, a, toeaina lea. Mai loa lea o le faamatalaga toeaina. O le galuega lea ou te manao, o se tagata e sau e fafa atu le isi ato lea, ua fai lava si mamafa tele o ato ia e tolu. Ia, mai loa le alii lea, a, toeaina, e mafai lava le ato lena. Alu loa ma le tama nei, amo le tasi. Fai mai ia, ae le i amoina e le alii le ato, fai mai tala a le toeaina. Ou te le iloa pe ou te faatuatuaina oe, pe leai. Mai loa le tala a le alii, Toeaina, ua tele o galuega na faigaluega ai, e le i i ai lava se mea sese ua ou faia. E matuai faatuatuaina lava au. Fai mai ia toeaina nei, o le taga lea e amoina. Ah, o le upu faa-Peretania ia, it's a bronze coins. O le a faa-Samoa? O mea o siliva. Ia, mai se siliva foi e pei o tatou 2 sene foi lea i Samoa a le aso la, e na ena foi. Ia o le siliva la na. Alu la faiga ma. Muamua la titi la le alii lea mo toi. Ia pe toeaina lea i faletua. Ina ua tau atu lau alii e le vai. Ona sopo le talavou lea o le vai, la tutula atu, vaai mai tua, ua tu atu toeaina. Ona foi lea o le alii lea, toeaina, e i ai se mea o e manaomia? Mai a tala tamane, ioe, ua te fia sopo atu ai i le sipi, a ua mamafa tele le lua, lua lea ma toeaina, mamafa tele atu ia. Ia tala toeaina, e mafai ona e toe foi mai se i tamo atu le sipi. Foi foi lea o le alii lea, a. O le toeaina lea. Ou te le iloa foi, pe ou te talitonuina au pe leai. Mai tala a le Tama, ua uma ona faaeteete oe, matuai talitonuina au e mea na ou faigaluega ai, ma o au foi o le matuai ou lelei lava. Tala tama lea. O le isi taga lea na e apo, o le taga siliva. It's a silver coin. Mai loa lea o tala a le alii lea. Ia, toeaina, aumai se ua Amo le tama le lua. Amo le tama. Alu pasi le vai. Mai savalivali, savalivali, vaai atu. Le alii lea. O i ai le mauga maualuga o lo o i luga ma luma. Ah, ma ana taga ia e lua e amo atu. Tilotilo atu ia le i le toeaina ua tu mai lalo le auvai. Ia, toeaina, e i ai se mea o e manao. Mai loa tala toeaina le. Ioe, ua le le lava lava savali. Mamafa tele a ou vaai atu foi i le mauga lea. Ua matuai le mafai lava ona ou amoa le taga lea. I'm so tired. Ai mo tatou, e mafai ona e sau e avatu le isi taga lea. Tolu ai la i taga mai loa ia le alii lea. O le toeaina, ua fita o lau tama. Aumai! Le toeaina. Ae ou te le iloa lava pe ou te talitonuina. I don't know if I'm gonna trust you. Ai lea tala le alii lea. Tama, ua mai le lua. Ana e te vaai mai o lea ta te o faatasi au. E toe manatu loa i le isi tasi lea ma toe. O le taga mulimuli lena is a gold coins. O le taga auro. O mea o mo siliva auro. Alu matua la le mauga le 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 alu ai le. Fai lua atu ala se o tau etu. O suoina. Fai le sawasawa le tama lea aua e malosi. Alu atu loa le alii a o savali le alii i luga fai mai ona mafaufauga nei. Iloa au atu e le taitai maua mai au e toeaina le ua titiu maumau atu. Fai mai lagona o le alii lenei, aua, aua e te faia lena. Alu le alii oo atu i afa o le mauga. Tilotilo mai, o le mamao le atu e toeaina. Fai mai loa le manatu ia na oso mai le alii. No, ua le aso. Alu loa latou, o latou, atu ma luma, o mai si itu, alu la. Alu loa le alii lea, a toeaina lea, ua tiai e le toeaina, ua sola mai tama. Patu loa talavou nei ia, alu loa i lalo, no le isi itu. Atu ma tama, nofo le lalo, tala le tama. Te tala atu tama mua. E vaai atu le alii, ua na o maʻamaʻa ma ʻiʻi. Only a stones. Leai ma se mea o mea e fai atu ai. Ia mafaufauga le alii. Matua pepelo au e toeaina lena. Oh. Tiga ia e amo mai taga ia lea matua leai ma se mea o maua. Talatala atu e le alii lea le isi taga. a o lo o tusi ai ni faamatalaga o se pepa mai tala toeaiina. O a? O le matai po o le tupu i le nofoaga lea e te nofo ai. A, e leai sou atalii, e leai foi sou afafine, e leai sou aiga. Na ou sau e sue se isi e fai ma ou atalii ma ou afafine. Peitai, ua e le faamaoni, ua e misi ai ia faamanuiaga o lo o ia te au. Matua loa, o toeaina le nofo, o toeaina le ona le, le land lea, a, le nofo le alii lea. E le o iloa la le alii lea, o le milionea lea, e ona uma lava mea i ona nofo, a o le mea ua tupu, ua faasese e ona mafaufauga, talu ai ua manao tele i mea ia sa maua. Autu o le nai manatu puupuu ou te fia faaautuina faapea, I lenei taeao mo tatou, tamaiti ua uma le tatou tala, lea la fai tala tatou matutua. Aumai ia faamatalaga o te fia e auau ai se faamatalaga o lenei Sapati e faapea, A winning heart. O le ituaiga loto e aumaia manumalo. Ua le faitaua le tatou tusi ona o lea na faapea e faitau tatou Tusi Faitau, ae manaia lou liliu ifo i ai. Ona e tago la ia lea e matau mai, a lea la tago e faamatalatala atu. O le numera o lona mataupu e 13, fuaiupu muamua e oo i le 33. E mai ia faamatalaga na i ai, a o agai atu Iosua ma le nuu. Ona fai mai lea o le Atua iā Mose, fai atu ia Iosua, ia fai atu lea o le Atua ia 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 Iosua, fai, filifili mai ia Mose, filifili mai i tagata se toa-12, e taitasi mai le matai mai le ituaiga o Isaraelu. Mai ona filifili loa laia lea e Mose ia ia i latou ia po o matai. O le a e aumai e oe e asi le nuu lea o Kanana. Toeitiiti lava e oo le faigamalaga lea i Kanana, e le toe mamao. Ae fai mai, na manao la ia le Atua e o nisi se i asi ma vaai ia le nuu lea o Kanana. O le o lo o maua tala na i le numera o mataupu 13, ia ona fuaiupu muamua, ia faauma lelei ia le mataupu lea. E i ai la lau alii toalua ia sa o, e le o ni matai, ae sa alu ai Iosua ma le tagata la lea e faaleiloga tele i totonu o le Tusi Paia. Ia, afai ua maua ia lau, lau, manaia e fai ma faitau ma tatou mau a, lelei foi lena e mafai ona ou faapuupuuina atu ai le tala ae ua e, ua e tau malamalama i se feau o lo o foliga mo tatou i lenei taeao. O le numera e 13, afai ua maua tatou faitau mai i le fuaiupu lea e 30, a, 30, afai ua maua tatou faitau mai i le fuaiupu 30. I le taimi lea a fai mai ina ua foi mai le aualii, ona fai mai la ia lea o molimau, fai mai ua tutū le aualii ia ma molimau atu i le nuu, faamatala le mea na o ai, a faapuputa i o i Kanana. Fai mai ia, ia tagata uma na o ai, te iloa, o le nuu, matuai manaia o le nuu. O le nuu foi, e tafe ai le suasusu ma le meli. O le i lea e sau ai le faamatalaga lea, lea e tele ina alaala mai tagata pe a mai nei Niu Sila, a, ona o le asiasiga lea e matai po o latou e na tofi mai, e o i le nuu o, e asi le nuu o Kanana. Manaia le faalogologo a le nuu i faamatalaga a tagata uma sa i ai, i le toasefulu lena ua. A fai mai ina ua latalata le vainau fai, fai mai lea faamatalaga a le aualii, mai, manaia, e tele meaai, e manuia ai foi tatou aiga, ae te iloa le mea la e i ai, o lo o i ai o tagata ola i tagata. Mai a vaai tagata la ia tatou, se pei ia tatou o liloi foi ia le faamatalaga tu mai a. Fai mai, oka se manaia. Ae te iloa, ae vaai la i o, o lo o i ai tagata tu tetele o lo o tau mai, o lo o i ai ma le fanau, ma ituaiga tagata e tupuga mai e taua le fanau Anaki. Ona fai mai loa la ia lea o le, oi sole. Sa sili la pe ana ua le aumaia i matou. Ae tuu pea matou i Aiguputa, se i o matou moti ai. O le ituaiga loto na te aumaia le manumalo. Fai mai loa la ia lea, a o fai lava ia le fesagaiga lea a le nuu ma Mose ma i latou nei na o, ua faavaivaia ai loa ma tagata, ua mulimuli ai loa. Ona fai mai loa lea o le fuaiupu lea e 30, pe afai ua e maua le tatou faitau faatasi. Tae loto i nuu ia filemu i luma o Mose, ua faapea atu, Se i tatou matuā o ae lava i ai, ma fai ai mo i tatou, auā e mafai lava ona tatou manumalo ai. A o fai ia le upuaiga ia ma le talanoaga lea ma le fesagaiga lea, ae fai mai faamatalaga a le Tusi Paia, fai mai ua vavao atu e le tagata lea, e le iloa tele lona igoa i le Tusi Paia, Kalepe, mai tou i lona faatali, se i o tatou matua o atu ia, aua e fai le nula mo tatou. It's a kind of heart. It's a winning reality. Mea ona samo ae i ai la le isi malosiaga la e afiafia i totonu. O le malosiaga na musumusu ai le alii lea na alu ma tama e tolu. Momoe, e le fai mo oe, e le maua oe le toeaina lena. That is the kind of force. O mafaufauga e afifi lelei. Ma e avea ia mafaufauga ma mea e faatoilaloina lou loto ma o tatou loto. Mai la ia lea o faamatalaga a Tusi Paia ona momoe loa le nuu. Momoe a matala ia sa fai. Fai mai loa le Atua ia Mose, Mose, ua matuai ou ita ai. Ia, o le ita ia pei o se faamatalaga foi lea a tatou a o se upu e tau atu fai mai. Ua le fiafia le Atua i le aualii lea na tuu e oo. I le faamatalaga Tusi Paia, fai mai loa le Atua, o le a ou tamu e faaumatia loa le nuu. Aualii ia, na faaumatia uma atu ma latou na, talu ai, ua faavaivaia o latou loto. Ituaiga faamatalaga ia sau, lena na omai ma le toasefulu lea. Ae i ai la ia le faamatalaga taua lea na i ai, fai mai loa la ia o Mose, le Atua, a faapea e tatau ona faamautia le nuu, la e vaavaai mai ia tagata ua ese mai Iesu, ua e aumaia lou nuu e faamautia i ai. Ua e le mafaia ona faaauau lou nuu i le vaega lea sa e folafola ai o Kanani. That is the promise. Folafola e le Atua e o i ai Isaraelu. Manatua le na omai mai Epito ma le toaloa. Toe faalogo tala i le aualii e tala le aualii na matua atili. Na matua faavaivai ai lava latou. Ma avea ai loa ua latou muimui i le Atua. Le upu na alofa faaaogaina e le Tusi Paia. Ma fai ai a latou tala i le Atua ma le fiafia ai loa le Atua. Ona mafai mai loa lea o le Atua, o le a ou faamanukia. I le mataupu e 14, faaauau i ai le tala lea tatou te faitauina, e mafai ona toe pei ua fautua atu Mose, ona toe liliu ai lea o le toasa o le Atua mai lona nuu. Ae i ai la ia faamatalaga taua o lo o i ai i i o lo o aumaia i le tatou mau. Fai mai ia le mataupu e 14 o lona fuaiupu e 24. Na o tatou te faitau i upu e tuu oi na. Mataupu e 14 fuaiupu e 24 fai mai ia le tala ia tatou faitau faatasi ai. A o lau auauna o Kalepo. Ona ua ia te ia le loto e ese i o latou, na matua faamulimuli mai lava ia te au. O le mea lea ou te faaoo ai ia te ia i le nuu na ia aofia ai, e fai foi lea mo lana fanau. A o lau auauna o Kalepo, ua ia te ia le loto e ese. It's a different one. O lona uiga e tutusa uma lava loto, e i ai uma lava loto. Ae fai mai i le vaai ma le silasila a le Atua mai, o lau auauna lena, ua ia te ia le lotu e ese mai i loto ia e masani ona tuufaatasi. O le a le uiga o lea faamatalaga? O lona uiga o le tagata lea o Kalepu, a faapea e toe faalautele le feau, sa fealuai matua lea e le o le o le Atua, lea sa i Kalepu. Mulimuli lava Kalepu ia Mose. Mulimuli lava Kalepu i le malaga ma le faigamalaga lea na sau mai Aikupito. E le i iloa ai lava lea tagata i totonu o le tala. Ae o le taimi muamua le fai mai, faatoa puna ifo ai luga luga le igoa tagata lea. O lona uiga, o se tagata foi lea sa alu e mulimuli, tiga lava le vaai atu, ua tele ia tala tagata, ae le mafai ona tautala. Amene. That is the kind of person. A winning heart. E taofiofi mea i totonu o lona loto. E fia ni Kalepu o i ai nei i tatou malaga? O ni tagata foi ia e mulimuli, ae tuai lava ona fai sana faamatalaga. O se tagata e mulimuli, e tiga lava ona vaai atu i mea e tiga ai, ae mulimuli lava. E le iloga lelei i luga lona igoa, e le lalamua i mea e fai, ae fai mai, alu ai lava Kalepu o le taumafaiga. Seia oo i le taimi faaali ai e le Atua le ituaiga Kalepo, e i ai le Kalepo lea. Fai mai ua tu i lona matua faatali, ia tatou matuā o ifo i o, auā e fai le nuu la mo tatou. Fai mai loa le Atua, o lau auauna, e ese mai lona loto, mai loto uma o le toasefulu lena. E ese mai lona loto mai tagata uma o lou nuu. E iloa le iuga o le tala lenei, faataatia la Iosua leaga lea na tofi faapitoa ia Mose. Pau lava lea o le tagata ma Iosua, pei o le vaai atu o Iosua lea sa taitai, pau lea o se tagata e le iloga lelei sona talaaga, e taunuu i le nuu o Kanana. Toe mimilo lava le fuafuaga a le Atua. Le faataunuua i nai taimi ia ma le va lea na oo, ae toe mimilo lava le Atua, toe faataamilo mamao lava seia uma ona faamalolo i latou uma, o e le o i ai o latou loto i le galuega a le Atua. Ua uma le feau o le taeao nei. O nai vaega pupuu ia ua aumaia mo i tatou. O le ituaiga loto e aumaia le manumalo i le galuega a le Atua. O ituaiga loto e taofiofi ma e onosai i ou manatu ma ou lagona. O le loto e tiga e onu, e te iloa e le aso e faaali mai ai le Atua na te aumaia le manumalo mo tatou. Ia tele so tatou manuia ona o Iesu. Amene. Tau ina ia momoli atu e le Agaga o le Atua ia outou loto ma finagalo ia feau foi ua filifilia e le auauna ia mo i tatou i lenei vaega o le taeao Sapati. Ia manuia o Iesu mo au 309 le viiga o le Atua, ae tatou tutulai ma faauiga ai le sauiga o le lauga. Amen. atu lava le viiga ia te oe le Tama e faavavau e faavavau lava, aua o lou alofa tunoa ma lou alofa mutimutivale, e le mafai e i matou ona faamatalaina. Matou te tatalo i le feau o lenei taeao, ia avea o matou loto o ni loto e afio ai lau Afioga, ma ia aumaia le malosiaga i o matou mafaufau, matou te onosaia ai mea o lenei ola, ae matou tulai atu e taofi oe o le Keriso manumalo. Faamanuia le toe tuumuli ma le taape atu o lou nuu, ma lava lau ono taitai ma le aiga seia oo i se ua aupito itiiti, ia i ai le agalelei o lau Afioga. O le matou tatalo lea Tama e latou suafa i